Тахан нахаца хьалерхам бале, из кхоана хьа тӀехьен чӀоагӀале я. Шоай мохк безаш, кхоанен уйла еш, вайна накъадаргдар дуташ, кулг-говзал йолаш хьабаьхкаб вай даь-ноаной. Ноахалгал ноахалга кхоачаш хьадоагӀа из начӀал. Тахан эшацар ер аьнна хете а, хана йоахал нах мел баха, саго Ӏомадаьр накъадоал. Из кхетадеш, ший даь-нана дага а лувцаш, дуккха хӀама Ӏомадаь, тахан а кӀоарга ноаной кулг-говзал тохкаш хьайоагӀа Хамчанаькъан Мустафай Ӏайшет. Вай мехка 2022-ча шера курсаш кхайкар мах боацаш кхалнах Ӏомабеш, ферташ я Ӏомаба аьнна. Ассоциаци «Истинг» яхаш я вай мехка, Танзила Зауровас кулг деш. ТӀаккха ала безам бар са, цу Танзилас цу курсашка ферташ я Ӏомабора кхалнах, дошо хьоасаца болх бе, цхалараш де, художественная вышивка оал цунах, мах баккхар да-кх из. Тайп-тайпара штораш кийчдеш, тӀадулх барзкъа кийчдеш, хьатегаш чӀоагӀа хоза тоадеш кийчдеш. ТӀаккха со са йиӀигашца цига деша дӀаяхар, са кхоккха йиӀиг дӀаязйир аз. Из деррига хӀама, цига мел дола хӀама хьаӀомаде аьттув хилар тха. Къаьстта аз дукхагӀа сайна истингаш ду аз тӀаккха дукха, сона чӀоагӀа дукха деза тханцара болх бе. Со цӀагӀа йолча хана, иштта кхувш йолча хана, дӀа къахетаргба даь-нанеи цу же, тханах, йоачӀингица. ЙоачӀингица из хьадеш, цу юхе ягӀа я со дукха цу новкъостал деш. ТӀаккха керташ дус ма оалий из, кирги цу тханцара а баь болх бе, дукха хоза мел чу хьасомабоал йоах из. ТӀаккха са даь-нана 2003-ча шера дӀаяьлар. Как раз аз ишколе яьккха ха я из, тӀаккха со маьре яха, иштта хӀанз дезал хьаболабенна, кӀезига зе безар доккха хилча, хӀанз цхьа 20 шу даьнна ха хул-кх из ха дӀаяха. Со фу ала гӀерт, из ха яьнначул тӀехьагӀа, укх тханцара хӀама со сай, шо духьа медсестра, ну, вай медработник я, со сай больнице болх баь я. Но из тханцара хӀама, из курсаш кхайкача аз хӀама баьча тӀехьа сона кхы магацар. Из дӀахо мел дар дитар аз сай. Цу больницаца болх битар аз. Хьайна дезаш дола, гарга дола хӀама да, тӀакхийра со хӀама, из масса ха яьнначул тӀехьа, из ха яьнначул тӀехьа хӀама тӀакхийра со. Но цхьа хӀама да аз бакъдар аьлча, укх тханца болх бе дӀаволавенна саг вий, из цо бутаргба аьлча, цунна, сона бакъ хетац. И къаьстта хӀанз ассоциаци, бакъдар аьлча, дукха вай кхалнах, боккхий истий бар тхоца цхьана, кагий бераш дар, кхувш йоагӀаш йиӀигаш яр. ТӀаккха оаха дукха наьра, дукха йиӀигаш Ӏомаяь, кхалнах Ӏомабаьб цу Танзилас. ТӀаккха хӀанз сай теша йолаш, хӀанз со йикъ теш, напагӀа даьккхад укхун тӀагӀолла дани. Из ала безам бар са. Вай кхалнаха никъ хьабийллаб цо. Никъ хьабийллаб цо. ХӀанз цӀагӀа багӀаш дукха нах ма бий вай, иштта Ӏаьдала балха, иштта кагий бераш долаш, иштта хӀанз сай хьалаьцача аз масала. Из кӀувсаш хьадеш, ферташ хьаеш, хӀанз са йиӀигаш дукха дӀачутийна, тикки цун ший хьайийлла. Йоккха гӀала я-кх Магас шахьаре йоаллаш, цу юхе йоалла истинг тик яхаш. Цу чу дӀачутийла оаха тхоай хӀама мел хӀама. ДӀаэца бакъдар аьлча, вай цига хьачу ма ваха, турист цига дӀачу ма хулий. Тха хьадаь долаш дола тха белхаш, тха продукт а да-кх вай, цу чу я, цига лаха аьттув ба шоана. ТӀаккха цу Танзилас дукха адам Ӏомадаьд цо, тхона сискал яккха, тхона хьанал наькъа тӀа напагӀа да-кх ер. Цудухьа ер хӀама дехаш вола саг вовргвац. Ӏа ераш хьадеш, Ӏа харц Ӏа болх беш хилча, хьо ер тахка вуллу хьо. Е гӀар чӀофа яхар да, мичахьара дийна да, сенах хьадеш да. ТӀаккха гаьна воаллаш, воаллаш, кӀоарга хьо мел воалла, кхы а дӀахо вай хьагуш ца доаккхаш да са, вай дӀадаьнна, вай ноаноша леладаь ремесло а да-кх укхунах, кулг-говзал, уж хьагуча лелаелар. Цу тӀагӀолла дани из, хӀанз уж бохкаш дарий тхьовра вай дийца. Уж бохкаш цу тӀагӀолла дани иштта дагадеха, иштта дӀадоладаь дар са. ЦӀаста кӀудал пхьарсагӀа илла хи тӀа хаб вай мехкарий кхалнах. Йизза кӀудал атта яц гув тӀа хьалтӀаяккха. ХӀаьта из ницкъала хиларах цу гӀулакха къахьегаш хьадаьд вай ноаноша бохк. Из бохк тахан мишта хиннад цу заман чухь хьахьокхаргда вайна Хамчанаькъан Ӏайшет. ХӀанз Даьла цӀерца дӀаболабергба-кх вай болх, Марем. ДӀахьокхаргда аз шуга айса мишта бу. Юххьанца хьажал, из тӀергаш кийчъю аз. ХӀанз цаӀ хьаяьккха, дӀахьокхаргья вай ер. ТӀайолаш йолаш ер. Хьажал, иштта ераш хьакийчъяь, ер, е тайнаш гулдалехь, ераш къаьстта хьакийчъю аз. Ахара шадмаш деш, клей хьокхаш, чӀоагӀа еш, дуккха хьакийчъю аз ераш. Цхьа бӀаь, ши бӀаь езаш хул сона ераш. ТӀаккха цул тӀехьагӀа иштта е тӀергаш Ӏочуехкаш, хьажал. Е хӀанз 5 сантиметр шерала аз е бохк деш хилча, сона цхьа бӀаь, иштта, 40 тӀерг гулъе езаш хул са. ТӀаккха е тӀергаш гулъяьчул тӀехьагӀа, Укх наьха, челнок оал укх наьха, вай гӀалгӀай меттала, то хӀанз хац укх наьха фу оал. Хьайна, иштта хьай укх уллув доагӀаш дола тай дий, цу бесса тай хьагулдаь укх чу. ТӀаккха из тай хьагулдаьчул тӀехьагӀа, иштта хьай тайнаш чӀоагӀа нийса хилийта деза, лораде деза ераш. ЗӀамига харц доале, деррига довр дий? Цхьа тай хьа харц доале, тӀаккха из бохка харцагӀа да вай, из деррига хьадасташ хургда, тӀаккха чӀоагӀа къахьегам ма бий из. Из бахьан долаш иштта тай дӀачудаьккхар аз цхьаъ. Хьачудаьккхар иштта дӀачӀоагӀа доаз из дӀачудаьккхар. А шоаш сабар дезаш болх ба, беций? ХӀаа, сабар хила деза, иштта бакъдар аьлча, отвлекать деш оалий вай, отвлекать де йиш яц. Духхьал уйла цу тӀа хила еза. Уйла укх тӀа хила еза-кх хьа, масса. КӀезига уйла хьа кхыча дӀатӀайоде, туллу, туллой? Туллу, аз иштта дукхаза хьадоасташ моттигаш хиннай са. А, хӀаьта дӀаволалуш хилча, дӀаӀомаваллалца, ну, дӀашараваллалца са тема чӀоагӀа ба, бакъдар аьлча, хӀаьта хоза хетташ хьадоаст аз юха. Из дӀатӀахьежача, кхы иштта хала да аьнна хетац хьона из, дӀабӀарахьежача цун. Амма бакъда хӀанз Ӏа тхьовра аьнна, йоах аз, из, масала, зӀамига хьа тай харц доале, деррига сурт кхыча тайпара. Сурт кхыча тайпара хул, тӀаккха хоза мишта хул из. Вай эггара хьалха Ӏооттадаь долаш дола сурт дий, из хоза хьаде, ма хьожий. ТӀаккха хьажа ма везий, иштта дӀачӀоагӀа деш. Мел ха йоаккх хӀанз из бохка? ХӀанз иштта ераш хьа а даь, е тайнаш вай хьагулдаь. Кийча хилча? Уж кийча хилча, цхьа-ши ди дӀадувц из болх беш. ТӀаккха цул тӀехьагӀа е тӀехкар со сай цхьан дийнахьа йоал, бакъдар аьлча. Ну, ши ди, кхо ди доахк наха, хац сона, ши. ТӀаккха деррига хьаийцача кхо ди да-кх из, дий? ХӀаа, кхо ди. ХӀанз хьо шаьраенначул тӀехьагӀа да ер? Шаьраенначул тӀехьагӀа дар да из. ХӀанз из дӀа кӀудала йодаш дар Ӏа хьадеш мел ха яьккхар Ӏа? Да, ер аз, бакъдар аьлча, цхьа сиха енна баь болх бар са ер. Цхьан дийнахьа яьннай-кх са ер. Из тӀатаӀа, фу хул хьожаргья-кх со укхунна аьнна, хьа хетарга, иштта баьб мо цо? Иштта баьбар аз, тӀаккха. ХӀаьта, бакъдар аьлча, из цу долаш дола сурт хала да, дика баьб Ӏа из. ХӀаа, хоза хийтадар сона из вай Заретас тесача хана. ТӀаккха уж гӀарчӀаш долаш, из екъа-екъа гӀолла дани, чӀоагӀа хоза дараш де йиш я. Пока хӀанз хьабеш ма мишта со ер, из бахьан долаш, из Ӏомаге, аз хемаш Ӏомае еза цига, дукха хӀама да цига. Дукха уж гӀарчӀаш ма дий вай, кагий доккха вай къаман. ТӀаккха хӀара хьалха кхыча къамашка аз тахкачул тӀехьагӀа вай къаман юкъе хургда-кх из, вай къаман юкъе. ХӀара гӀарчӀо ший маӀан долаш, хӀанз ферташ ӀотӀаэхкаш дола. Ший доӀаш дехаш дале, е цхьацца хоам беш дале, чӀоагӀа цхьа иштта тамашийна белхаш ма дий уж са гӀарчӀаш. Из санна, укх бохкаш дехкаш дола сурташ иштта маӀан долаш да хиннад. ТӀаккха кхыча къамашка тахкадар аз, цар мишта хиннад, хӀанз параллелаш а да-кх вай иштта хуле. Дустача Ӏа, цар чӀоагӀа, хӀа, цхьа язычество, уж хӀамаш ма хиннадий цар. Ац глаз бӀарга хуле, иштта дукха чӀоагӀа, сагӀа меха хуле, иштта хул-кх цар уж, маӀан дий цар хьадоалаш дола. Иштта вай хинна хургда-кх, иштта маӀан долаш, хӀа. Къамаьл а хезад сона, да, хӀанз мо йоӀ-йиша даь цӀи яха вӀаштӀехьа мича хиннад. ТӀаккха хьавена сагага ер дӀалелахь аьнна даь цӀи дӀаэттача, из цу тӀа, цу суртага хьежжа къамаьл хиннад йоах. Из хинна хургда. Иштта хоам дӀа-хьа бохийташ хиннад. ХӀана аьлча, из хоам вешта бе йиш мича хиннай, да, дийша мича хиннаб уж? Йоазув доацаш, вай йоазув доацаш хиннад из иштта. ТӀаккха цхьацца хӀама тешаш ма хиннабий нах. Цу тӀа гӀолла да тешаш хинна хургба-кх уж. Моча бӀарга лорабар шоаш цхьацца беркат хургдолаш, хьайбашца дале, лаьттаца дале, иштта. Цхьацца дехараш хинна хургда-кх цар, цар тӀа гӀолла дани. Бакъда. Иштта. Кулгаш, бакъдар аьлча, иштта салоӀам хулаш болх ба ер. ТӀаккха хьо хьабаь, е хӀама хьаяь, хьо йисте йоалаш ший бохк. Из хьа хьахинна, хьа хетташ тайпара, из хьа хоза хьахилча, кхы чӀоагӀа самукъадоал укхунех. ТӀаккха иштта. ДӀабӀарахьежача, мел дукха тайнаш да цига, мишта фу хургда хьо укхунна, фуд хьо ер аьнна. Цхьа тамашийна болх ба из дӀабӀарахьежача. Даьллахьа, бакъдар аьлча, хӀанз вайцига е хӀамаш дукхагӀа хьаиззача, хьасомадаьхача, дукха хӀама дехаш ма хиннабий вай ноаной. ТӀаккха вай хьалкхувш къонахий тӀехьен дӀаӀомаде деза, ший аьттув болчо хьачуда деза, кӀезига хьасомадаккха, хьатахка деза е хӀамаш. Вай къаман хӀама ма дий, хӀара дар хьалаьцача. Хамчийнаькъан Мустафай Ӏайшет Инаркъе хьалкхийнай. Цу вай ноаноша беш хинна болх шоай кулгагара хьадаьр довза гӀерташ, Ӏомадеш хьайоагӀа Ӏайшет. Цул совгӀа цо берашта а хьех Сунже культура цӀагӀа. ХӀаьта иштта ший йиӀигаш шийца уллув яха тайп-тайпара хӀама хьаде а Ӏомабаьб цо. Ер аз беш бола болх цхьарал ба. ХӀанз беш бола болх е муссан цхьарал хьабе йоал са. Иштта кулгаш я. А, иштта хоза хургба из, хургбий хьо баь яхача? Хургба, да. КӀезига зӀамагӀа болаш. А, тӀаккха мичахьара Ӏомабаь, мишта, Ӏомабаьб Ӏа из болх? А, ер болх кхо шу хьалха, курсаш яр юле, да, Дорова Танзила ассоциаци синга. Цига со йисаш яр иштта дагӀа. Цига, тайп-тайпара, курсаш Ӏомаяь йолх, истингаш, дошо хьасаш, цхьаралаш, цхьа никъ эггара безам хилар сона цхьаралаш, Ӏомабе безам хилар са. Иштта дӀаболабалар са безам. А хьийхар мала вар хьона? Асет Гизгираева яхар я, цо Ӏомабаьб сона болх. Дукха яьккхарий Ӏа? Цхьа ши кӀира даьккхар аз, дика Ӏомабир аз. Шин кӀира Ӏомаялар хьо? Ӏомаялар. Ай, де дукха яц, ши кӀира-м дика Ӏомабаьб Ӏа. Дика, да. ТӀаккха эггара хьалха Ӏа баь болаш бола болх, мишта вӀаштӀехьадаьлар хьа, нийса хилар хьа? Мишта? Эггара хьалха бола болх, иштта кӀезига харцахьа хулар, иштта ошибка йолаш, гӀалаташ хьабаста безаш. Хьабаста безаш хилар, хӀаьта, эггара хьалха болх бе беза. ДӀахо иштта косынкаш деш, дика Ӏомаялар со, шаьрдалар са кӀезигаш. ТӀаккха цхьана яха выставка хинна, хӀама хиннадий хьа? Дукха выставкаш хиннай са цу тӀехьа, дукха мастер-классаш дийна аз, нах Ӏомабаьб аз дукха. Мичахьа, выставкаш хиннай хьа? Магасе, Наьсаре, иштта, Сунже, иштта выставкаш хиннай тха. Ай, де дика-м да, иштта зӀамига йолаш хоза, мастер-класс, выставкаш хьае вӀаштӀехьадаьнна дале. Ер цхьа хилар хьаде Ӏомаеннай со, сайна пайда баьннаб, е сай ханара йигашка яха аз, е хьалхараш ший пайда хургболаш дӀахо. Саго уйла яь, ший низ кхоачар хьадеш хилча, хӀама хьаделу. Ӏайшет ший дезал а, иштта вай кхувш йоагӀа йиӀигаш а хьехамца кулг говзал, начӀал гуча а доаккхаш, Ӏомабеш, къахьегаш я. Цхьацца дика наха тӀагӀолла дани, иштта укх Сипсо-гӀала, укх Шолжа-ГӀалий, укх Дом культуры болх оттар хилар са. ТӀаккха хӀанз болх бераш да со дӀаязде ухаш. Цу бераш да ан дежа со. Иштта, иштта дӀадода из, иштта дӀадода из, хӀа, дӀадала деза-кх из Ӏилма. ХӀана аьлча тахан, вай ноаноша, вай даша хӀама дан дийяр. ТӀаккха вайна чудитта йиш яцар. ДӀахо хьалкхувш йоагӀача къона тӀехьа дӀаӀомаде деза, ер дӀахьалхадаккха деза, вайца каш мишта хургда вай маре. ТӀаккха вай мехка 100 шу дузаш, укх шера чӀоагӀа дукха выставкаш хилар. Доазол арахьа хилар. ТӀаккха теркалде безам бар са, ферташ хӀанз, оаха гӀарчӀаш тӀехкаш ма йоагӀа ферташ. Вай лоам, да, тӀехьара масал доаладергда-кх аз, цори склеп Ӏодежача хана. Из маьлха кашамаш Ӏодежача хана. ЧӀоагӀа Ӏаламате дукха хӀама кормаяь йийцача, кур-харцаш кораяь йийцача, беттигаш кхы меттале дар. ТӀадувха барзкъа, ког йоха, нахьара маьчеш, уж, орудие а да-кх вай, лилбаь гӀирс бий, тӀема гӀирс. Аьшкан, тӀема гӀирс ба-кх из. Из Ӏаламате тӀаккха сона, уж кур-харцаш хьаеш йиӀигаш я тха дукха. Саутиева Ася, Бекова Зинела, кхы а дӀахо а дукха йиӀигаш. ТӀаккха аз, сона дагадехар, выставка де аьнна, ферташ е аьнна, кур-харцаш тӀаяха. Из сона хаз дагадехар-кх сона из. ТӀаккха уж кӀувсаш, ши ферт я са, цори яхаш кур-харц тӀайолаш ба са, цхьа ферт укх Сипсо-гӀала галерее улл са из. ШоллагӀа йола ферт паьлинга, яхаш я са кур-харц. Из тӀайолаш ферт вай Элдарх-ГӀалий музее улл са из. ТӀаккха со фу ала, укх ферташ тӀагӀолла дани, вай къаман тархьара дӀахьокхар хул цунех. ТӀаккха уж кӀувсаш, кхы а кӀувсаш дар царца дукха вай гӀалкхаш, кхыдар а дукха, ханаш ба из, тӀема гӀирс а тӀабоаккхаш, йиӀигаш дукха ферташ яьяр. Иштта тха выставка, иштта тха са кӀувсаш хӀанз уж кур-харц, Сочи, Самаре, Питере, Казане, хӀанз Казане сона иштта хӀанз цӀи яккха хац, дукха наха вай из, дӀахьокхаш чакхдаьнна я из выставка. Чукхи, палчакх, ферта, истинг кий, элтар кий, мангал кий, йиӀий кий, шовлакхаш дукха да из, цу эздийча вай даьша лелабаь гӀирс а, хоза гӀулакх а. Тамашийна, кулг говзал-м хиннай хьона, цу вай, дай-ноаной, хӀанз мел болаш дола хӀама хьадеш яхаш. Цхьа, тӀехьленна, чӀоагӀа долаш, из музее кхаччалца из хьакхаьча дале, мел чӀоагӀа, хила деза из, дезаций? Мел ха яьккха? Аз тамаш я са, хӀама да-кх хӀанз сурташ яхаш. Со сел, хӀанз Ӏоммашта Ӏомалуш ма яц со сурташ дехке, но, хӀанз аз цхьацца иштта гӀо-новкъостал дехаш, иштта заказывать деш, моттиг я аз схемаш. Цар ях аз, визна уйла я аз. ХӀанз из дагадоух хьона. Мишта вӀаштӀехьадаьннад хьо цар, дагардий хӀара тай тувла ца далташ цаӀ. ХӀанз цу музее уллар ях аз, Зарета. ХӀанз цхьа тай тувла ца далташ. Кхы иштта атта, сурт дац хьона ер, дий? Да, дагардий дезаш ма хул. Из ях аз, хӀа. ТӀаккха ер иштта хьавӀашагӀ оттадолаш, укх кӀалхара шиъ ма дий ер леладеш тайнаш, ши нах бӀаргагой, Зарета? ХӀа. Ши нахьара. ТӀаккха из тарлуш доацаш, из е кубик дакъа, е из хьавӀашка оттадолаш, из дийха ма дий. Эрсий меттала расчёт я-кх из. ХӀа, расчёт я из. ЧӀоагӀа хиннай-кх цар, и цу хӀаман дий, уйла яла магац сона. Из массал хӀанз. ХӀанз таханара мо математикаш хиннабац, из яхар философаш хиннабац. Приспособленеш мишта хиннай царга, цар из мишта даьд хац сона, но тамашийна болх ба из, бакъдар аьлча. ТӀаккха хӀанз укх тӀагӀолла дани иштта хӀанз хоалуш да-кх вайна, хӀанз, масала, хӀанз вай ювцар-м, хӀанз тайнаш бохкаш ма мишта дац, да хӀанз вай лоамара гӀалаш хьалаьцаш, масала. Цар уж мишта еш хиннай, уж пенаш мел шера хиннад, цар цу чу хьаеш йола дымоход яле, цхьацца шийла дӀа-хьа дӀаотташ, шийла моттиг яле, хуле, хьаьшта тӀаваккхар деш дола моттиг. Деррига из хӀама, из хӀанз из масала лакха уж хьаяр, уж кхерий, уж хьанийсдар, цар са хьабар, чӀоагӀа дукха хӀама дий цига. Таханара денга кхаччалца. Таханара денга кхаччалца латташ ма йий уж тӀаккха, тӀехьленна аьнна, чӀоагӀа тӀехьленна аьнна, иштта хьаяь гӀишло я-кх из. ТӀаккха из мо ер вай кхалнаьха болх хьалаьцача хана из. Тайп-тайпара дукха истингаш кхыдар-кхыдар, иштта хиннад-кх цар. ТӀаккха цхалараш, масала, цхалараш, уж кийнаш, дукха да-кх уж, дукха да-кх уж. Лоархӏаме болх ба Ӏайшета хьабер. Цох беркат хьадоал. Укх дунен тӀа мел вола саг Дала начӀал денна кхеллав, цхьабакъда цо ше гучадаккха деза, ший дегӀацара мекъал дӀа а яьккха. Ферташ яха, аз тахан хӀанз цу болх беш ассоциаци, истинг болх беш я со, Танзила Заурова йолча. Цу истинге тхо курсашка ухача хана со фу оал: вай Сибре дӀа а баьхьа цӀабена чӀоагӀа хатта ферт оцциг, чӀоагӀа хоза хатта ферт оцциг. Цу тамашийна ю аз, хуле хӀара аттига долаш дола цар из тӀерг, кӀай тӀерг. Уж бесаш, из мел дола бесаш ферташ хьаеш ма хиннай цар. ХӀанз аз со хьажа ферт пхи бос болаш я цига. ЧӀоагӀа чам ба сона из хьаена, из ферт. Из бос хьабе безаций? Из бос баьцаш лохал-лохаш, уж бесаш хьадеш, бесаш деш хиннад цар, тахан тӀаккха хьажал, уж ферташ кхетташ хиннай цар. Цар кӀотта хиннай, фу хиннай мишта хов сона, ну, дунен чӀоагӀа нийсса хайдаь, хуле вӀашагӀкхетта из ферт. ХӀанз тахан со Ӏохайча, хетаргахьа са дика вӀаштӀехьа яггьяц, дукха истингаш да, аз хатта ферташ я са нет-нет. ТӀаккха бесаш, аттига тӀерг, из кӀай тӀерг атти чӀоагӀа хоза тӀергаш тегаш, хоза тоадеш. Из тӀерг бӀехъялча, Ӏояккха-яккха, юха хьаяста-яста, юха из теге, кхехкае, йитта-йитте, юха из хьакъ цӀенъеш, хуле аттигаш юха, иштта леладеш ма хиннадий цар уж. Из хатта ферт-м хала лоархӀаш я? Хала я, чӀоагӀа хала лоархӀаш, хӀана аьлча харцахьа, кӀезига харцахьа хоадеча уже еррига из талха хьа из. Ферташ харцахьа хул хьа. Уж иштта шелала, йовхала лелаш хиннай-кх уж. Мангал кий? Мангал кий, да, мангал кий кара хьаеш хиннай. Са цӀен-дас, иштта дувцар сога шоай тайпан дӀаяьннай из йоах-саг. Из хӀанз из мангал кий цо хьаеш, цо сога хьадийца, из хӀанз ховш я-кх сона из. Цу хана сапаш хӀамаш хинна мишта хиннай, чоп боаккхаш ба сапаш. Оаха сапаш чоп ма тохий, а цо морз царна ювр йоах цо, из кхетта-кхетташ. Морз? Морз дий, морз, хӀа. Шелача ма йоалий, цу морзаца уж хьаеш ягӀаш хулар йоах, а цар мангал ма хьекхар цар, лоам мангал ма хьекхий цар. Уж хала зег йоацаш хиннай цар, уж мангал кийнаш. Уж цу морзаца кхетта-кхетташ ягӀаш хулар йоах цо, дувцаш хул-кх из. Аз шоай зӀамига волча хана бӀаргадайнар дагадоагӀа сона. Иштта. Шоай долча хӀамах де йиш яр хӀама даьд цар. Даьд, кулг говзал йолаш хиннаб. Баха моттиг йоацаш хьадаь хургда-кх цар из, хала зег доацаш, Ӏояхаш тайпара. ХӀама де дезаш хинна хургда-кх цар из. Бакъда. Ассоциаци истинге, Танзила кулгалдеш йола ассоциаци истинге вай мехка, тӀаккха цу Танзилас дукха направленеш а да-кх вай. Е цхалараш деш, йиӀигаш Ӏомаеш, дошо хьоасаца хӀамаш тегаш, уж кийнаш, ега кийнаш, кхыдар дукха хӀамаш хьаийша ма йий цар, уж тегаш, уж курсаш яр, художественная вышивка яхаш курсаш яр, эггара чӀоагӀа дар вай къаман эшар, уж ферташ хьаеш. ТӀаккха дукха кхалнах дар тхо цу чу, Ӏаламате ала, иштта кхо-йиъ направлени. ТӀаккха цига чу шин кӀира цу курсашка ихар тхо. Кхо йиӀиг хьалкхийлар аз сай. Цига чу хӀанз укх йиӀигаш цхалараш де Ӏомаяьр аз. Ну, деррига хӀама Ӏомадаьд аз царна, хӀанз дукхагӀа йоккхагӀчо цхалараш ду са. ТӀаккха цу да юкъера шин, уж ферташ ю, уж кагий ю хӀамаш цар хьаеш я са. ХӀанз уж дошо хьоасаца царца болх бу цо, иштта йиӀигаш. ЗӀамсаг, йоӀ, Ӏалам, шийла шовда, лоамаш, гӀалаш, цӀена фо, ма беркате а, хоза а, ший тайпара зама хиннай из. Дала аьттув боаккхалба хьа, Ӏайшат, цу хьай наькъа тӀа гӀолла.